Norok ta sai mano Tripura ni bisingtwi first Maharaja sabo and Tripura ni British amolni old name tamo. Hinkhe Tripura ni bisingtwi first Maharaja wngkha Chandra se. Tabuk norok salai phinai Tripura ni bisingtwi first Maharaja bahai khe Chandra. Wngkha omo le khoroksa bana name se bwle. Omoni bisingtwi main facts wngkha dynasty. Donald dynasty ni Maharaja wngkha Chandra and Manikya dynasty ni Maharaja wngkha Mohamanikya. Hinkhe Manikya dynasty ni slai second Donald dynasty sason khlaijak. Omoni yagulo se Chandra Tripura ni first Maharaja wngwi tongo. Manikya dynasty ni first Maharaja wngkha Mohamanikya. Bini ukulo last Maharaja wngkha Bir Bikram Kishore Manikya. Bini bwsla Kirit Bikram Kishore Manikya. Bini bwsla tabuk kwthang tongnai Kirit Podoy Kishore Manikya. Hinkhe chwng tabuk sai manlai Tripura ni first name tamo. Tripura ni first name wngkha The Land of Kirat eba Kirat Desh hinwi hino. Norok jodi in channel o kwtal hinkhe in channel no subscribe khlai toni, notification bell icon on khe tondi. Mo hai video kwtal kwtal naharkai jotoni salai swkang naimanna bagwi.